Blemex! Uy, ano mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Ayan, mga tugang, good morning po sa ating mga boss. Welcome back sa programa. Araman na ito na bungal daw rin ni Ninda Monday. Gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like the lovesick clown until you say you're gonna come out with me. Hey little girl, this ain't no time to sleep. Let's count kisses instead of counting sheep. How can I hold you near with you up there and me down here? I'm gonna knock on Mga tugang, good morning po. Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Sana po okay ka mo. After ka na rapado mga tugang ni Bagyong Uwan. gonna knock you. Super Typhoon Uwan sa kahalos sa bilog na Bicolandia. Magpon sa Masbate, asin sa Sorsogon, asin parts mga tugang Kambisayas. Pagkatapos rin na pong gasman mga tugang su parts kang Luzon, Northern Luzon. Salamat po na kahit pa paano mga tugang yaon po kita giraray na giribanan. Jerome, baka pwedeng bawasan mo yung lipot ni Pio. Taday ko kayang init niya. Kasi Pio baga, huling lalaking birhen. Ako, hindi na birhen. Your window. If you don't Maraot-raotan matita. is bright, I'm gonna knock and ring. Luway-luwayan talang po ini para po sa tuyang mga tagbantabay. Doon natin mga istorya. Alin po niya sa luwas nasa linya na si Chief Jimmy Nasalita para po sa impormasyon na bitbit sa tuyang pong Chief of Reporters. Alin po dyan sa 3rd District. Chief Jim, good morning please come in. Yes, Director maray na aga sa mga parantabay. Salamat sa Diyos na nakakuha kita sa signal. Aha. Babaybay mi an ruta ko ta ng Ligaw Piodoran. Mhm. Ko na passable Aha. sa mga oras na ini after ka na pag-agi ka na Bagyong Uwan. Mhm. And habang pasiring kami sa Piodoran haling Ligaw, nagkaaragihan ni Director Marso mga makaluluoy o Mhm. hello. Ayan, go ahead. Makapanginayang na mga sitwasyones digdi kana mga batag, Mhm. paturumba, mga iba pang mga pananom, so ibang nyog, nagkasurungi sa mga dahon. Mhm. Pero makaka-recover ini. Ang nangyari, ang obserbasyon ko, Director Mar, Aha. hali dyan sa sentro ka na Ligaw, pasiring digdi sa anong lugar na ini. Kulyat bago mag-paul ba, Mhm.
gariso na so naman sukusog kan paros, ta may mga lugar man na day man masyado nagulpi sa mga tinanom. Ayun, pag-ikot May- garo no, pag-ikot. So natangodan iyon rin na punggas. Oo, kung saan gayot so ruta man kan dala paros, duman man ang nagugulpi. Taon niya sa may, o yan, puraber magsentrong tula-tula ligaw, tula-tula grande, sa tuong parte, ijus ko Director Mar, kabatagan, Iyo. labos tumbaan batag. Nako. Oo. Di lamang nin pwedeng isalbar na pwedeng lupak-lupakon o puro-pakroon. At nagabos bare. Ay, Yan, nani. tarat klasa na ito, tanganing sumuli giraray. Aha. Makabalik sa dati. Ang batag, baga, pagkatakrasi mo, balik yan sa Yeah, dati. balik sa dati. Pero ano, Ah. dahil naisalbar na bunga lamang. Ay, pagay na. Ora na, kinuha na. Wala. May finders keepers na. Tumanap ka na ti dugo, karning orig tapos dugo. Oo. Ako na. Dinuguan. Yan Ay, ang ay. kwan. Tapos, sa mga poste kana Aleko, Mm. may mga nagkaragyan kitang tilted na, urahig na. Aha. Kaya po ang kay ni Tiril Dongon, pagkatapos so, mga kable, sa mga nagkasaping sangakan, mga akasya, iba-ibang kahoy, Mhm. nagkaurumbalan ini, kaya nagkataragilid, barakirig na, so mga poste kan na Aleko, so nagkapiraman sa na ini, Mhm. lalo na igwaman kitang nailing na so poste pang so dati kahoy pa Mhm. bari na so iba lalo na diyan sa may kuan sa may tulay sa barangay Banaw may buminari na poste so luma pa kahoy pa poste kan Aleko. Mhm. Ngayon, naagihan ni habang pasiring kami digdi sa Poperaber magpaulba, naagihan mi sa Sir J. Acuña. Tarig din na pala nakadestino si Sir J. Acuña. Aha. Na dati baga siyang nasa main highway, nag-appointment ka na mga pagreparo sa Tinampo. Digdi na siya sa southern part pa Pioduran, Ligaw Pioduran na ang ruta niya. Ngunyan, ang role ninda gamit ang sa indang mga ekipahe, senso, pagtakras kining mga Road clearing. boom truck Mhm. pinag purutol ninda sa mga nagpakas naka saklay o naka sabit sa mga kable kanaleko Oo. na mga tangang sarapi Mhm. iwan pigarali ninda tanganing tabang naman ini sa aleko Mhm. na although nahiling ko man digdi may sarong lunadan ng aleko sarong team man na yaon digdi nagtataka nga DPWH o aleko tangani na maibalik maitildo o maitindo giraray piso na ibang mga poste and so mga kable maibaralik giraray yung anini nagkasarabitan o nagkaparatungan kayning mga nagkasarapi na mga sanganin na kahoy na nasa gilid kan Tinampo. Roger. Sa pagiling ko, dahil ni sarong aldaw sana, sundong Pioduran, inda sa nakon, sa bagay, tabang-tabang man, pero sa pagiling ko, tarayo bagang distansya, dahil ni kakayahon ngo niyan aldaw. Natuparan ko si Sergio Acuña, dahil na kami madiretso duman sa Bakong Malama area, Aha. sa monitor pa ganyan, Iyo. duman na dakulang proyektong kontrobersya, Pininagihan. na kontrata kan kontrobersyal na kontraktor na pinagbawian ng ani lisensya Oo. na dahil natapos. Initial information ay pinabot sa kuya ni Sir J. Passable man dahil man Yeah. ito nag-collapse and so editor naagihan man tabi Director Mar Tamala igwa kitang mga naagihan o na mga nahiling na mga bihikulong aling Pioduran Aha. and so pasiring sa Pioduran gustong sabihin passable na Tinampo sa lugar na ini. Tayo Saka ano, bago ako nagtukaw digdi, si Tainando may post sa iyang Facebook page na advisory to travelers na yung portion kan Tinampong yan, passable na.
Iyo ta sabi ni Sir Jay, naagihan sila habang nagtatakras kaning mga sangang nabari na nakaulang sa kablikan na Aleco asin iba pang mga kable, fiber optics sa mga kuwanggay din mga internet connection. Nag-agi na di hali na sa Bakong Malama. An alkalde kan syudad kan Ligao, kaya day na kami mabirik na kami ni Boy tan katuyan ko tana iyon ang maaraman ko na passable ang Ligao Piodoran tamen turo firma kay ni main road going sa Piodoran tapos West Coast then so mga pasiring sa Masbate sa mga nag-uruli. Sa madaling sabi, Director Mar, mabalik na kami ni Boy, klarado na, base sa pakipag-ulay niya to kay Sir J. Acuña, na klarado man, and na-corroborate yan sa sabi mong post na post ni Mayor Nando Gonzales na possible. So mabalik na kami sa ibang area, riparahon mi naman itong Sulibon and Uwas Pulangi area. Yun, At saka may mga development na kasi sa mga mga tropical cyclone, may hinali na. Apera ka na Masbate, yung rest of Marinloque, City of Masbate, portion. Saka yung ito, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Western and Central Milagros Baleno, nasa signal ba number 1 pa. Pababalik na yan sa normal. Importanteng maray na maitaw niya to na right information direkta sa mga lugar. Wala ki signal, nagasaan mga tao ki informasyon talaga tabi Director Mar, natural, sa pagikan sa tuyang serbisyo sa ere. Ini nga ni, padipisilan, na maray nga nito, digdi sa lugar na mamugtakan mi ni Boy sa mobile, igwang signal, nakashoot tayo ka nakapaabot kami ki informasyon ngo yan. So, dahil na kami madiretsong Piodoran, Director Marta, sayang kan oras, dahil man na kami makakashoot ki informasyon direkta sa Piodoran to sa ere, dahil lang dipisil nga ni ang komunikasyon sa mga oras na ini. Okay, so yan tabi Director Mar, ang sitwasyon, halidigdi sa area kan Ligao Piodoran Road, balik kami, going na kami sa Libon o Uwas area. Kasabay si Boy sa mobile, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim, at saka si Kuya Boy, and the Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada, araw-araw pumupugi. Ano paborito ni Papa P si Kuya Boy? Ano na pagkasunod aning do? Ayan. Alright, kadako lang nag-apot, So, yan, yung tinampo, pasiring po sa Piodoran, passable. Lalo duman sa ito bagang lugar na binayaan akong kontratista, pinag-disqualifyar ng magpatrabaho ka ito. So, nasa, nasa problematic so lokal na gobyerno. And sa pataramang-tamang, mga tugang, yan, nag-ibuanin paagi, kasi sa'yo makan maasikaso. Passable na. Para po dyan sa mga nag-a-anchas na makabiyay na lamang ang barko, pag hinali na po mga tugang so signal number 1. Tapos ang nasa 8 o'clock kanina, signal number 1 pa, mga tugang, sa tuya po na mga lugar, digdi po sa tuya pong area, lalo na dyan sa central portion, western and central portion kan Masbate, yung Uson di Masalang, at saka City of Masbate, Mobo, Kawayan, Palanas, Aroroy, Balud, Mandaon, tapos duman sa Milagros, Baleno. Ayan. So Albay, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte, rest of Camarines Norte, nasa irarong pa po yan kan tropical cyclone wind signal number 1. Ewan natin kung may bago na. Mamaya po alas 11, aramon ta sa tuya po, mga tugang na mga amigo dyan sa Pag-asa, asin naman sa indang web, pati sa Facebook, kung mahali na sa sa warning signals, and then tangani na makapag-resume na ng biyahe ang mga barko. Yan, SOP kaya yan. Pag signal number 1, automatic, lahat ng sasakang pandagat di pwedeng bumiyahe. Okay, so sabat sa buton tayan. Bueno, kumusta kayang eroplano? Yan, maraming nagtatanong sa atin, Papa Mar, kahapon balita mo, 7 airport ngaya,
kansilado ang biyahe, sabi kang kaap. Lampas na nga sa Baguio, ano na kunyan? Pwede na sakay sa airflow. Arawan na po yan, mga tugang mga follow-up sa mga pagriba this time. Si Joshua James Bino. Nasa linya, Joshua? Asan na si Joshua? Nag-off na? Ayan, ngani po na masabutan ta. Nag-follow po ini mga tugang kay, Ma'am Cynthia. Tama ba? Si Ma'am Cynthia pa ba ang kaap dyan? Ha? Si Ma'am Cynthia pa ba ang chief kang kaap? Chief ng Kaap Bicol, si Ah, Ma'am Cynthia. Si Ma'am Cynthia Tumanot. Ang nakahuron ko, so airport manager. Airport Bicol manager. International Airport. Ayan, okay. O, di, Si anong Mr. sabi? Roland Busito. Roland Busito. Anong sabi ni Sir Busito? Yes, sabi, Sir Mar, dahil ito makalayog po Manila, sa mga gustong magbiyahe, Okay. dahil sigon Sir Mar sa informasyon ni Bicol International Airport Manager Roland Busito, Mhm. sabi niya Sir Mar, tangon yan, kansilado pa ang mga flights kan mga airlines, Mhm. pero ang Bicol International Airport, Mhm. balik na Sir Mar sa normal operation Mhm. and ready mag-accommodate ng Ning- mga relief operation flight. Ayun. Pero itong regular passenger flight, wala muna. Cancelled pa ang flight sa Cancel mga pa. airlines. Ayun. How about kung ali duman sa Manila, iyo man. Same manner. Mawa, ali ka sa Manila, pauli ka din sa BIA, ano yan, di rin pwedeng sumakay. Oho. Mhm. Yan. Ang sistema kay Sir Mar, so pigapod na NOTAM, Mhm. kuha na, listed na, Oh. kan mga, may latest na advisory so Civil Aviation Authority of the Philippines. Mhm. Ang sabi ni Sir Mar, as of 10 a.m. November 10, 2025, Mhm. Civil Aviation Authority of the Philippines advises that the following airports have listed their NOTAMs Mhm. and have resumed normal operation. Ano nga ni ang notam? Ang- No air to men. Bawal maglayog. Notice of- Ha? Oh, so, ano yun eh? Notice So, of. bawal mo na mag-fly. Ayan. Ah. Anapon ko Sir Mar sumining kang NOTAM. Ano daw sabi ni Manay Google? Alat lang. Notice to airmen. Notice to airmen. Ayan. Kung sabi yun, Containing information essential to personnel concerned with flight operation. ayan, yan yung mensahe na para sa mga piloto. Ha? Aha. Na pag nagbalga ka dyan, may problema ka. Bawal maglayog Listed muna. na. Listed na so NOTAM Okay. sa Bicol International Airport. Lifted na ang notam. So, kung Oo. sabi yun, pwede nang maglayog sila. Kaya lang, Cancelled pa sa flights kan mga airlines. ayun. Ang pwedeng akomodaron sa Markan BIA Oh. sa mga relief operation flights. Yan, kung sabi yung kayan, yung relief operations kan AFP, kan NDRRMC, kasabay na ang Red Cross. Aha. O tayo ng mga nagralayog na nagdaraki mga goods. Mhm. Pero itong Tapos, pasahero, dahil pa talaga pwede. Dahil pa Sir Mar. Sa airlines man kaya ang kumbaga may kapot. Mhm. Inapot ko kung rin ma-resume ang mga flight. Oo. Ang sabi ni Sir Roland Busito, wala pa na Sir Mar na advice Mhm. sa ngunyan hali sa mga airlines. Ayun. Pero may natadaan na aeroplano dyan. Posible, Yan. no info kita Sir Mar kung may physical presence ka kung aeroplano. may Pero natada, posibleng ba? tangani na kung in kaso may go signal lang, rolunad na sa mga nagparibok. Oo. Bako so paribok na ko na kunin nagpa-bago ning schedule. Ang booking per plano. Paano na ang mga flight both Manila and Daraga International Airport? Roger Tabi, ang ano man Sir Mar, ang sa mga gustong mag-land travel, hala ko sa Terminal Canlegazpi, Okay. may biyahe Sir Mar. May biyahe. Pero ano May yan? biyahe, so, may bukod biyahe sa pero mga- may biyahe pero makantos daw sa Manila. Yan ang apot, di ba? Yan lang po. Kasi pwede kang magbiyahe pero anong possibility baka aram kan OCD kung lagpas na sa Manila, hindi sa Bicol, ang biyahe kang bus. O ta Yan ang pasiring baga dumaan. Pasiring dumaan, Oo. bubukudon mo sa Bagyo. Ang Although sabi problema mamaya sa- maluwas na daa. Yeah, pero siyempre Oo. tamay wasunon bagay yan, baka may epekto sa dalan.
Oho, kaya ang sistema sa Terminal Sir Marta na Legazpi, may ako man gabos ng mga bus ang may biyahe. Duwa lang ito, Sir Mar. Duwa lang na bus Pero, companies. So nagbabantay ka booking office. Ay dahil nga, pero so, ano ni, pagtag pa ngayang early, ang pinakamay nga, alas 5, Alas 5. alas 6, ang hapon, pero nga, puno na, nagparibok nila tayo, Sir Mar. Ayun. So, so mga ng biyahe. Nagpa-reschedule na. Di, paano na so, gabos na mga biyaheng bound to Manila para mamayang hapon. Nag-message gira si Sir Roland Busito. Tomorrow, sir, resume na ang commercial flight. What time? Regular schedule. Regular schedule. Regular schedule. Philippine Airlines, Cebu Pac. Cebu Pacific. Okay, sige. Latest yan, Sir Mar. Latest yan. Ano na lang, Palang so mga may ticket garo, makipag-ugnayan sa inyo mga airlines. Iyan ang pinakadabistaan. Okay. Correct. So, ultron ko ng tabi, Sir Mar, sa kunya na aldaw, canceled pa ang flights kan mga airlines, pero balik normal ng operation kan BIA. Pwedeng mag-accommodate kay mga relief operation flights. Pero sa aga, susog sa latest information, tomorrow sa aga, resume na ang commercial flight sa BIA. Sa terminal man kang bus, sa Legazpi, may biyahe, Sir Mar, pero de ka naman ma-accommodar mo nila aldaw, pano na ang slot. Anong chismis na nakuha mo? May side trip dyan ngunyan na aldaw, pasiring duman sa Catanduanes? Negative ban? Negative ban. Bawal. binuksan para sa relief, di ba? Iba ka may pumunta. Pwedeng, sabi, ready to accommodate relief operation flight. Ayun, ayan, okay. Sige. Ayos. Sa normal operation naman, Sir Mas, kumbaga sa bantay sa tower, sa radar, sa gabos, areglado na ako. So, airlines lang ang cancel pa talaga. Sa aga ma-resume. Ayan, pasiguro man yan primero, bago yan mag-resume ng flight, dilinigan mo na sa aeroplano. Kaya palang pagmaati, may problema mo pala ng paglayugaan. Dapat pala malinig sana yung pirmi. Kumbaga, minabagal pala ang dalagang kan aeroplano pagmaati. Okay. Yan kaya bago pag-landing, bago maglayog, ililinig pala na pangyari. Okay, sige. Ayan tabi, Sir Mar, ang latest niya to sa bus terminal and sa Bicol International Airport. Okay. PCGB. Thank you very much, Joshua. And then, yan po, sa aga, may mga information po kita na from Manila na nakabook na sila for flight tomorrow. So, yun po, tabi, sa aga, may biyahe na sa mga pampasahirong mga kunyan, mga aeroplano. Pero ngunyan na aldaw, ako mo din na sa mga ahensya di gobyerno, even pribado garo na involved mga tugang sa pagtatauling ayuda sa mga kababayan ta. Okay? Alright. Sige. Mga tugang, we will be back. Standby lang, marami pa tayong kwento. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. An oras, alas 11:03. Halik sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Daina didiktahan nin survey numbers si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Pahayag ini kan palasyo kasunod kan pinakahuring Okta Research Survey na nagpapahiling na nagbaba sa 57% ang trust as in performance rating kan Presidente, halis sa 64% na nairehistro kan Hulyo. Sigon kay Palace Press Officer Claire Castro na malinaw po man giraray na mayorya kan mga Pilipino ang nagtitiwala sa Presidente apisar kan medyo pagbaba kan numero. Sinabi niyang bako sa ratings nakabase ang trabaho ni Presidente Marcos kundi para sa interes ka namamanwaan. Kasabay kay ni nagbaba man ang ratings ni Vice President Sara Duterte halis sa 54% kan Hulyo pasiring sa 51% sa pinakahuring survey. Apisar kay ni siniguro kan palasyo na mantinidong nakatutok ang administrasyon sa paghatod ng serbisyo asin solusyon sa mga isyong direktang nagbabagsak sa mga namamanwaan. Iyan ang detalyas kan pang alas 11 Bareta halis sa Newsbase. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Mga tugang balik po si Papa Mar sa programa, and siyempre naman po sa mga kababayan natin, Luzon, Visayas, Mindanao. Pasensya na po at medyo tinamaan tayo, no? Kumusta mga mises? Kumusta po tabi? Mag-asikaso na, madali na, ang pangudto. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, post mo yan, te. Post mo yan, bro. Pray until something happens, mga kababayan. Good morning po. Malapit na ang Pasko. Kumusta na kayo? Ready na ba kayo? Para po sa Pasko? Ready na ba tayo? Yan po, tabi, ha? Diba sa mga kababayan ta? Yan, okay, ha? Hello? Hello? Ayan. Hello, tabi? Hello? Ay, Marina. Pariyo na ang busis tang dua. Para tayong ikaw si Kenny Rogers, ako si Rod Stewart. Ang tubig sa LCWD dai pa. Ako nga ni duman sa boarding house ko sa Rawis. Duwa ang problema. Tulo ang problema ko duman migo. Daing tubig, daing kuryente, daing internet. Yan ang problema natin. So, hopefully, tatigil na trabaho man, pigil mo man, sana, mapadali-dali lamang. Igwa ng mga nag-check sa inda na mga opisyalista, dahil man nagpabaya. Ayan. Pero ikaw pong kita na update ko abiso. Nagtao po ki-update ko abiso sa LCWD ko niyan aldaw. Ang abiso, dahil pa man nakasiguruhan, ilingon taag dyan sa indang Facebook page kung igwa lamang na panibago. Ano? So far po, gusto bago nga kapag ako nagluwas, para mo po ako nailing. Iyo, may problema kaya. So kami, diyan kami sa Mayrawis, sabi nasulat so source media sa Pawa. Iyo po. So digdi man sa mga residente sa nagkukuha sa Yawa, may problema ta, may turbidity garo. Iba so color kang tubig na nagluwas. So, yun ang problema natin, ade. Sige, Tebale. Salamat po. Okay, sige po, tabi. Ayan, siguro, it's high time para sa mga kababayan ta na kunyang kita, put up kita ng ining mga rain containers, di ba? Sa ludong tapo yan, magagamit yan in times of emergency. Nakaka-CR ka, di ba? Mahugas ka, ano yan, and in Japan, igwani kaya na pigamit na may filtration ang ginagamit, you know? And you can, pwede ka mo sigurong kuaning idea dyan po sa, kay, sa Mirisbiris Gardens, because dyan po sa Mirisbiris, igosin na dyan mga tugang na container pan can rain, nadakula unon. Ito bagang bilog na building ninda dyan. Paano ito kitubig? Dumanpig sa aray, so imbis na sabi ni Mr. Newell, imbis niya na makadistroso sa baba, siyempre dahil very steep sa bulod, natural pag nag-uran, baka day kayang i-hold kan mga nakatanumpo duman, mapasiring sa komunidad, magkakadistroso, makakapagbaha. So ang dahil ng ginibo, ginamit ninda ang oportunidad na makatipon ng tubig na pwedeng magamit mga tugang sa pag-aro-aro, pwedeng magamit sa pagbaldiho kan sa indang mga ati, and pwedeng magamit sa pagbaribikan mga pananom. Di ba? Pasyam ka mo dyan kay Sir Newell, tasinda, renewable energy na sinda eh. Yung tubig, uran, ginamit para sa domestic. Pagkatapos yung aldaw, saldangan aldaw, ginamit para sa inda na solar power. Para makatipid-tipid sa Aleco. Almost garo 1/4 na lang ang binabayaran nila para sa Aleco. Di ba? O dyan po sa lugar. So, yun lang, mga kabayan, pag-isipan natin yan, kung paano ba ang gawin, but then, day ka mo magkonsulta ka mo doon sa mga tatao
Day para tubod-tubod duman sa mga nagtataratauhan lang, baka magulpi ka mong gastos, na day nila pa pakinabangan, sayang. Diba? Alright? Okay. Sa mga kabayan igwa na naman kitang dagdag na presyo sa aga. Day pa ugaring so final, ha? Basta may uminto. Apera garo sa kerosene, ang kerosene, mga tugang, garo na sakop, kada price freeze. Hari, kan price freeze. So mamaya po, tingnan natin, alamin natin ang iba pang detalles po. Kaya kunin muna natin ang report. Hali po dyan kay Chief Jimmy Nasalita, hali po dyan sa iya pong area, para po makuata po ang mga pangyayari sa paglibot kan mobile to assess ang sitwasyon kan sa tuyang primero mga tinampo, pagkatapos sa tuya po mga tugang na mga constituents na pinag-evacuar, as in kasabay na sa mga damages. Chief Jim, please come in, Chief. Yes, Director Mar, yaw na kami ni Boy. Digdi sa main highway, boundary kan Uwas, Pulangi area. Pinagiling mi wala tuo nata portion kan tinampo. May mga portion pa nin na kabasan na dai pa nagkaarani, pero majority nakapag-arani na. Iyo So mga dai panaani, iyon inda ko sa nakon pero natural may pagbaba na kan production ka ni nag-arapla na tarabo na nagkabaralon po na ninikan na tubig, so iba minarapla. Uni barangay Palaog ini sa Ubaliw, nung barangay ini Palaog sa sentro, ang mga poste kan na Aleco, aros naragilid na tabi, Director Mar. Ayan tangon yan. Pag may huminayaya dyan na saro, dahil magabat, di gabos yan daramay. Daramay, tapaguruyod-guyod ini. Correct. An direksyon kan na mga poste, maringani, bako patahaw sa tinampo. Pasiring dyan sa, kumbaga, ayaw ka sa tinampo, pasiring dyan sa north. Kung digdi sa tinampo, de problemang maray. Although igwamanin na nga porsyon na alisar left side, kung going kang Pulangi, urahig kan poste sa pasiring sa tahaw kan tinampo, pero dahil man na diretsong guminaba, tagilid sana, ngunyan, natural, so connection ka na mga kable sa ibong kan tinampo, iya. Ngunyan, tanganing makaagi ang mga bihikulo, tinurukod na sana iniki mga butong. Butong tabi nasa tahaw kan tinampo. Kaya, wala pa man natural ki kurente. Delikado ini sa pagkabanggit. Wala man bako man reflectorize. Tabutong ani. O baka kung sa mga biyahero, mag-ingat-ingat na sana sa linderos na ini. Kan Pulangi, uni kadakul pa uni sa may Ubaliw na, barangay Ubaliw Highway, taragilid man tabi, Director Mar. So mga steel post na Aleco, wala man pa kita digdinin dahil manini basta kaipuan kay ni manpower. Adalan pa yan, Kimaray, kung paano yan halos 2 distrito ang matindi ang damage. Dakul. Mga taragilid ng postitara mo, nakatugmad kay ni Director Mar sa mga gilid kaning mga kabasan. Ayun. Natural. So, mga natutugmad na daga, malumoy. Natural. Pag sa kubak kan paros, yugo-yugo, ayan, tuminaragilid. Doong bagay ba nangyayari kyan? Kung bakong natiko, kung bakong natiko, nabulnot o kaya nagtagilid. Iyan ang kapalaran. One way. Grabe man sakripisyo kan mga taga-Aleco. Yugon mo yun sa my way bridge, one way lang tumba, 2 poste. Tapos iba taragilid tabi, Director Markadakul kan kabling wara irak digdi daiman pati masyado mahiling mo kasaradit man sa nabagang kable. Igwa ng daраdarang line track so ba nga alignment igwa na ay very good aning diretso na very good. Sa madaling sabi, yun ang magiging delay, kausakin delay sa pagpabulos ka na
kuryente Oo. sa lugar na initabi, Director Mar. Iyo. Duwa apektado Pulangi, natural pasiring sa Libon, and may nakauron akong lineman Mhm. na duman sa from Libon, pigway dining baga sa Tinampo. Correct. So mga poste nagkawaralat sa Tahaw. Tinampo sa Oo, Tahaw. oo. Dahil man na konkreto sa pon ka ito bagata, siyempre pigway dining. Aha. Gabos datong ba? Ay di hali una. Oh, iya. Yung natural na nagdesisyon. Nature na yung mananggat. Hali una. Dahil pa possible, although subject for Oo. for verification ngunyan. Mm. Pero kung arrogant, di kwan na ito. Nasa advantage decision na lugar dito ka nature. Aha. Mahahali na aloy bagang proseso ito kung hahalion mo na bako nature o kaya bagyoan na naging kausa dahil basta tadakulo ng proseso Yes, pa mabulnot pa transfer ngunyan at sararuan na sana. Yan, na force majeure. Ano? Force majeure, Ngunyan, oo. ang siguro, dahil dapat po kabayaan na panin magkong mag-raiso nag-giribo kang kontratistangan ta, Osmar Yusef na kinabang na. Ngunyan na may problema. Dahil na sila mapagal, nabulnot na, binulot na ka ni Uwan. Ay, ito hindi ko na duman sa tamang lugar. Oo, ikulukar na ito sa tamang lugar. Okay, so dakol ang tatrabahon ka na mga personalized ka na Aliko sa pagkatapos ka na bagyong Uwan dahilan sa epekto ka ini digdi sa Ladocan Albay Electric Cooperative Tabi, Director Mar. Diyan lang. Okay. So diyaw na kami sa may barangay Kinali na Pulangi. Mas lalong grabe baga digdi rice granary na bagay na wala to na pigailing miniboy. Very good digdi. Nakaarani na digdi. Yan yung yan yung mga patanuman ni councilor nang ba si councilor Posibre? Aday nang gana. Yan so nagtanong baga ki banhi ning paroy na pwedeng tumagalan sa baha. Midpit ko ito. Okay. So mga okay digde nakapag-arani ni although igwa pa manin mga paniit na aanihon so mga dapig papainog-inog pa baga sa bunga. Makaka-recover ito dahil man na lantopan kitubig. Kumusta daw sa mga pananom ni Sir J dyan sa ASD Farm dyan sa Balangibang? So kunyan so mga pakwan Buda, mga masiramo na mga milon. Rimate ito. Sana daiman. Ayan, okay. Okay, one sa kuan anong lugar na ini sa may Marayag. Marayag dakul pa ang mga aanihon. Okay lang arapla lang kaya pa ini may maani pa ini Tabi, Director Mar. Selling mo dahil man maging ata 24 na totally igwang makukuha. Igwa pang makukuha. Sana dahil na magparauran. Ta siyempre pag nagparauran, malalapay ini may kuha na poste. May madali na bumagsak. Kaya so advisory lang sa mga nagbibiyahe digdi motorista. Kung lalo na kung medyo pabanggi na. Kung dahil magbiyahing buyong uni na Director Mar buminulaga na digdi sa Samuya mga poste mananggad na Paing gusto. Gulping poste aros na sa Tinampo na. Iyo ta open field yan Yeah. Di ba open field yan? Ako ay pag nagmotor dyan, di borobal-gabal ako kung saan ako didarakan motor ko. Dahil kadakol kan mga dahil kaya ba tawara na discharge na sa moya dahil man pati makapost tawara man ki data ay pangyari sayang man kagulpe anang wara irakan mga kable sa Tinampo sino makataw sa imo dyan ki Starlink aday sa ginubatan ko ta na may Starlink question na bagsak man sabi ni Mayor Gemma baka ma-expire si amigo ta si former Congressman Didi Cabredo. Lubat na pati. IT bagay IT. Congressman Didi nasa Manila. Nasa Manila. Ayun. Okay, sige. Grabe han perwisyo digdikan sa digdian na gulpe.
ang mga poste palibasa sa daga dahil na inibagay still post tabi Director Iyo. Mar. Oo. Pag nabari nag-urahig, Day na. bari. Day na. Oh. Pag garo yan domino, may domino effect. Gariday kami makabalda. Day na nakagi. So kung itong sabihin, day nakabalda dyan ang mga bikulo. Kaya magbalda pero mag-akwat-akwat ka kankuan, mga kable. Pipiritan mong bakmo niyan. Day pang nakaabot dyan na nag-clearing lamang. Igwa na. Igwa naman. Nagkairiling ko na digyan Ay, very good. mga taga-alay ko. Diba, labang- Digdi pinukus ka na alay ko sa mga pwersa ninda. Ayun pa, highway yan eh. Diba? Main route yan paraog dili sa Bicol. Diba? Hanggang sa Visayas. Kaya dapat talagang asikasuon yan. Gari digdi so impact kan damages kan kwantabi Director Mar sa alay ko. Aloy ini. Aloy ini makakakuryente digdi sa araw kay ning sitwasyon. Madali ta makiuron kami na yan ang epekto kan signal number 4. Iyon na gano'n yan sa epekto. Pagtatarang kasi nindan mga kable ta natural kaulangan ini nang gadigdi sa kuan. Yan. Sa Tinampo dahil stop na nga ni kami ni Boy Digde. Oo, anong lugar na ini? Arani sa NFA? Arani sa NFA. Arani sa NFA? Dapat mapabaldahon lamang kami. May mga poste naka urahig sa Tinampo dahil pa man bagsak. Kuya iyon pigingwan nila na mahali sa mga kable, tanganing mahali ining mga posting ini. Makabuilo na ang biyahe. Motor, wala problema motor. Ang motor diretso. Okay. Four wheel, duro dipisel. Magataga kuan ka liklik ka digdi sa gilid, tampi ka sa kabasan. Ayan. Marigaro pang susadit sa ng bikulo, baka pwedeng makalusot. Oo. Okay. At least pagita na ilaladawan niya to ang sitwasyon, sabi Director Mar, sa lugar na ini. So libon an kuan, may problema. So dahil man kikomunikasyon, kaya dahil man kita na kontak, dahil taman nakakahuron ang mga opisyalis lokal, hindi arari mo nga nita. Yung nga niyan sitwasyon, may kasarapay na kan telcos tabi Director Marta sa mga poste man kan telcos. Ayo man igwamanin mga barikig na. Kaya iyo gayo din yan rason ko natata problemado ang mga signal sa mga cellphone sa mga panahon na ini. Okay. Yan tabi Director Maran sa tuya mga dagdag na impormasyon dahil pa kami nakakabot sa sentro tayo nga ni naulang kami digdi sa may bago mag-NFA digdi sa rutang Kinalilibon Albay. Kasabay si Boy sa Mobile, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Pero baba pa sa ng persentay ang naibabalik na restore kang alay ko. Garo day pangani, garong 50%. Dagdag naman ng istorya, alam mo sa luwas, Karen Ala nasa linya. Karen, please come in. Yes, News Director, initial report muna. Sa aga, kumpirmado, ma-declare in state of calamity ang probinsya kan Albay. Susog iyan sa napagdurunan digdi. Iyan ang kinumpirmar mismo sa DCGB News ni Governor Rizal sa halipot niyang pagluwas. Kung saan bago ang deklarasyon ka iyan sa aga, sabi News Director. Kuni, pinaghiri-dali na ang pagtipon mga damage report sa mga munisipyo kan probinsya kan Albay. Dahil lang kasabi digdi sabi News Director, sa aga sa session kan Sanggunian Pandalawigan ng Albay, ilalawd ini na dapat igwanin sapat na basihan ang probinsya sa pagdeklara ng state of calamity. Ano yan? In support yan duman sa deklarasyon kang presidente na nationwide? Yes, tapos in-extend pa iyan kang presidente for 1 year. Bako lang so inot na deklarasyon dahil sa bagyong Tino at sa kapapalaog na bagyong Uwan, kundi kasi bagong aga, may statement ng presidente na pig-extend ninanggang sarong taon iyan na national calamity. Yes, tama ka dyan. Iyo man sa pinagkumpirman sa bako man solo mismo ang probinsya kan Albay. So talagang nagdeklara ka ini. Suportado ini kan so anunsyo ni PBBM. Kaya ayos, Director, mabalik mo na kita. Nagkukolekta kita detalles sa kasubago.
Tinara po ni Governor Rizal to Provincial Health Office, Mhm. to Barangay DRRM Committee head sa Provincial Health, to Provincial Social Welfare and Development Office, Aha. to Provincial Human Settlement Office, Mhm. and then to APSEMO, Mhm. si Provincial Engineer Dante Baclao, Oo. Yaon Mandikti, Yaon Mandikti kari kasubagos po Aleco. Mhm. Actually, di kaya nagpalaw kini News Director, ngunyan, nakiusyoso kita, kumpirmado, madeklarar talaga sa aga ng state of calamity ang gobyerno provincial kan Albay para sa probinsya kan Albay. So, kaya dito dita di News Director, mabalik kita, makolekta ako ki mga karagdagan pagdetalye kay APSEMO o ay si Roderick Mendoza sa bagay na ini. Karen, Yan, yes, News hanapon Director. mo man kung saan gagamiton kan provincial government, so itinao kan presidente, ali sa pondo kan presidente na 5 million para duman sa mga naapektaran kang bagyong Tino. Yan, yan ang blanco na dahil kitang aram kung naitao na ba yan o gagamitin nan sa and papaanong sistema kan distribution. Yes, at sige tabi News Director, mabalik kita, tututukan tayo niya na pagkagawin sa oras na ini, Karen Ala, DCTV News. Thank you very much. Yan po tabi, mga tugang Karen Ala, hali po dyan sa luwas. Yan po tabi. Ano, minabalik si Chief Jim? Ha? Minabalik si Chief? Chief Jim? Follow up, tabi. Go ahead, go ahead. Director Mar, nakalusot mang gilayon kami. Sabi ka tong mga taga-alay ko from substation, may substation baga digdi sa may way bridge sa Pulangi, binilang ninda unsing postin itumba. Unsing poste ang tumba. Ano yan? Diyan ko na nila pigbugtak. Diretso na patindog. Talidahan ninda ini. Ayun, okay. Takon ititindog mo kung bari na sa puon. Day na pwede. Day na pwede. naman, matumba manggirara ito. Pwede ba yan idonar sa eskwelahan para gibo na poste? Inda sana. Di ba? Pwede siguro yan. Pati sa mga chapel na nangaipo ang mga barangay. Baka pwedeng idonar na lang yan ng mga nagkaraot kang bagyo. Mapakinabangan lamang. Nasa disposisyon Yan. nila kung ano na mga plano ninda ka ita. Resolution sa na yan. Okay, sige. Ngunit, tumbang mga kahoy, maray nga nito, tuminom ba ko sa tinampo, nakakulaon pating kahoy. Diretso na kami, pasiring sa sentro ka na Libon. And yung pasanadain niya nakuha ninda na talagang may dakol na damage tabi Director Mardig di sa 3rd District. Dahil pasabot suduman sa mga nasa kosta wala nga ni komunikasyon na nakakantos pa sa mga sentro, command center o sa mga munisipyo sa pahirapan nga ni ang signal tabi Director Mar. Roger on that. Okay. So yan ang una. Nasa tuyang dagdag na informasyon, taot-taot bad na signal digdi sa munisipyo and mahiling niya to kung binaha digdi o ano ang sitwasyon sa may munisipyo kan ka panahonan kan Christine pinagsasagasa niya to ini talagang grabe subaha pa sa lugar na ini. Ngunyan ko nahiling sakripisyo sin importansya man kan mga tauhan kang BFP. Pag-aarog na kaya, di ba? Rescue, tapos mga emergencies, tapos yan, ma-flashing naman dyan ta nagka-drogian so tinampo. Ay, sa mga madugi pati saon kan tinampo, green. Nako. Sa mga dahon. Marita. Nasa batan midigdi ang mga nagtatrabaho ngunyan DPWH. Aleco. Ano pa, ayuman sanaan na hiling niya to digdi na mga nagkakasarapatan niya itong mga tapos mga pribado, kanya-kanya naman na dispatcho sa indang bisinidad, paglilinig, pagki-clearing man kan sa indang mga sa diring esperso, tanganing maging malinig sa indang lokasyon. Kumusta sa may mga stockpile dyan na harani sa tinampo? Dahil man nagura-irak sa highway so mga aggregates ninda. Araw ka nangyayari digdi sa 1st District? Diretso boy? Dahil ban? Ano? Ano yan? Ikaw dyan ang mga stockpile ng mga aggregates. Dahil man nagkawaraga sa tinampo? Wala man digdi. Dahil man, yun. Taarog sa 1st District, yung problema. Anasibot na maghali, so BFP. Wala digdi. Okay digdi. Okay, sige.
Okay, so yan, tataw-taw, pirang minuto na sana, yaw na kami sa, may kabli. Wow. Ang mobile may... Dahil pagas-gas eh. dahil kaya nga niingatan maray ni Boy da basta taan mga kabling dapat maman sayan mo ang kable tapos dahil baka taradayot pati ani ba? Oo. Okay, so mabalik ako tabi Director Marta pag yaw na kami digdi sa munisipyo wala man baha digdi sa munisipyo gusto Wala sabihin man. dahil man yaw na kami sa hampangkan na munisipyo. So yan ang una. Tabi Director Mar, ma-update kami digdi sa MDR mo. Sarado? Sarado. Nasa pag-ikot ka raw. Pero dapat may bantay. Bukas, pero limitado. Dapat ko bukas ang pinto. Natatanaw ko digdi mga sinakong mga food pack. Anyway, so taon-taon, mabalik kirare ko Tabi Director Mar. With Boy, sa mobile, Libon Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much sa Chief Jim. Mga tugang yan po andugay na ito mga impormasyon. Sali po dyan kay Chief Jimmy Nasalita. Mangyari, nagkunyang bagay ni Papa Jerome. Nag-iro. Ayan, okay, yan. Sabi pa context na natin, igwakuta kami na rainwater reservoir. Pero siyempre, pasiguro sana po na maaraman kuno arin mabuelta ang tubig. Yan po. Tabi no, pag-ipalo mga pagkasama, ha? Very important po ini, vital na mga pangaipo yung kantawo. Tubig, yung kuryente, yung pagkain, di ba? Tapos yan, ngunyan, kasabay na sa essentials yung internet. Di ba? Tamaging ang mga reports kan mga, na disaster officials dahil nakakaabot nin on time doon sa pigahagad kang presidente asing kan mga namamayo sa inda. Di ba? So yan ang medyo talagang kunyan. Challenge, mga tugang na dapat pong tawanan ng atensyon sa mga masurunod. Kaya in every disaster, may mga assessment po yan and kung ano mga dapat na what is best to do pagdating po ng and build back better, sabi nga ni Kayan. When we return, we have to build back better. Di ba? Takaning din nasasayang po ang kwarta. Di ba? Okay, ang saro lang na nariparo tanata daw iyan may mga nagnenegosyo na din pakiaram sa inconvenience-ang didarakan negosyo ninda sa sangkatauhan, lalo na sa mga national highway. Ang pigda, unang bitan ini po mga tuga na practice kan mga nagkakwari. Practice ka mga nag-stockpile ni mga aggregates na andala ninda palaog duman sa indang stockpile konektado sa national highway. Maranan na, Santo Domingo, diyan mga tugang sa sa Purok 3. Sa Lidong. Tapos sigwadigdi mga tugang sa Padang bago mag-abot sa Tulay. Diyan mariparo mo na maski anong kakapakaray kang DPWH, mga tugang, pag-abot kang araw kaining may maraot na panahon, dahil man lamang antimanong magkaraputulos ng pala sa mga tauhan kaini, nanganing sindan ang maglinig ka, hazard, diba? Peligroso, hihalat pa sa DPWH, hihalat pa sa lokal na gobyerno, hihalat pa sa BFP, tangani na gumibo ng lagam. Pero ang nag-route ka ito, bakuman sinda. Bakuman sa gobyerno, kundi sindang nagnenegosyo. Mga boss, sa sanggunian baka pwede nindong galawan ito, gibuhin na nindo tabi ning kunyan, ning ordinansa, na may accountability ng mga litsugas na rinadaing pakiaram pag-arong na po kayo na nangyayari. O may nadiskwilo ka sa banggi, o minislide, diyan po sa Padang, sa motor. Tanay man nagpipinsar na araw kayo ito pala nakulong naman na batiris. Di ba? Bata madiklong, daing ilaw. Di ba? So sana magibuan po yan ng paagi, si Sayan pwedeng maghiro kayan for the safety, kasi ito po mga kababayan. Kung kaya po na i-amend nindo ang traffic code ka na albay, gibuan na nindo tabi, bago may magkagaradan pa dyan. Di ba? Hindi yung dinakadiling siya, halatong pa so gobyerno panoo ko parang para maglinig ganda, kasi hindi may kagibuan. Di ba? So, what is best to do is pumasar ka mo ng ordinansa, tanganing panimbago niyan, tawaning pinalidad, bako na po maray ang nangyayari na nasisibut an sa tuyang mga mga taong gobyerno imbis na magamit na o kaya mag-ibunan iba pa na mga pangaibo ka mga kababayan na nagagamit naman sa oras kan paglinig ka mga highway na kung tutusin pwede man sa nangibon kamatag sa diri, di ba?
Puro pirmi yan. Hindaman ko nga ta, di ba? Dapat siguro sa kontrata, sa pagkuha ng prangkisa, ikagdanin do yan. Obstruction ba yan? Di ba? Endangering mga tungang the lives of the people na nag-aagi po dyan ng mga commuters ta. Di ba? Sana po ay ano lang ini, pakiwala lang ini, takikalintura ko. Umininit sa pagmati ko. Ayari. Mga tugang, alas 11:38, now we will be back. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Attention! Attention! Mga paraan tabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodoran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba, si Alright, balik po ito. Si Papa Mar, balik po sa programa. Ramon Yato kanya po aldaw na ninin na Monday. Pet sa 10 na po, mga tugang sa bulan kan ano yan. Kan Nobyembre, ang bilis-bilis ng oras. Ang bilis-bilis ng panahon mga tugang para duman sa mga kababayan ta na naghahalat po mga tugang kung ano yan. Arena an Pasko. Ano na ngaya lamang Papa Mar? No arena ngaya. Ako ang sa kuya dyan is dahil medyo ranggo na si Papa Mar. Ano yan, ang timbag ko dyan lilipas din yung bait. Hello Sir Boy, di ba? Lilipat din yan, lipas din yan. Okay, alright. O Beno, duman po sa mga kababayan ta, duwa katawuan nagadan. Confirmed na po ini, mga tugang kan, kan na OCD, Office of Civil Defense, ang saro. Kan November 9, mga tugang na datos taga Katbalugan, Samar.
na-recover hali sa irarom kan debris asin buminagsak na mga kahoy an bangkay kan sarong 64-year-old na lola na pigbabalo ko ta na mag-ibakwar. Yan. Sa Catanduanes, may sarong mampong nagadan, residente, mga tugang kasapi, taga-Biga ini, ha? Nalunod sa flash flood, sigon sa Civil Defense Office. Okay? So, duwaman ang na lugadan ng seryoso, ang saruhali sa Catanduanes, ang saruhali po sa Kalinog. Okay? So, base yan sa NDRRMC, na sobra 1.1 milyon na individual, na hali po sa sobra 344,000 na pamilya, ang pinag-ibak hali po sa mga regions kang Cordillera, Regions 1, 8, as in NCR. Sa Bicol Region, sobra man sa 670 na katawo, 670,000 na katawo ang nag-evacuar dahil po sa makusog na uran, as in Paros, kung sa Haros sa Gabos na probinsya, puwera sa nasa Sorsogon, daing kuryente. Ay, panay pa Sorsogon may kuryente na doon. Pero matindi naman rin na paano may kitulong bahaan Sorsogon, di ba? Pero mang suduang nilyon duman na bantay sa City Hall na bagong pipag-ibo ni Mayor Esteramor, abaan na, pinalayog baga, ibinarabad sa gilid. Ang iyayari. So, bago karaw-karaw po yan tabi. Nga, ina nga Papa Mar, si Kunyan, ay ina nga si Uwan, ay na si Uwan Mananggad, garo nagluya na. Nagluya na garo si Juan, garo uto na duman sa West Philippine Sea. Yan, aaramon ta po ini sa Pag-asa. Hello po, Pag-asa. Hello po, good morning. Ayan, sino yung mga maliksis? Opo. Si Mar po ini sa DCGB, hagad po kami ng latest kamugtakan kung nga ina ini si Typhoon Uwan. Guide po tabi, magdadangog kami. Opo, para po sa ating latest, sa ating Tropical Cyclone Bulletin na number 18. Itong si Typhoon Uwan ay patuloy na nagluya at digdi na siya sa may West Philippine Sea. Sa huling namataan itong si Typhoon Uwan sa layong 135 kilometers west-northwest ng Bacnotan, La Union. Sa ngunyan, naghihiro itong si Uwan sa direksyong west-northwest na may kaskas na umaabot ng 20 kilometers per hour. Sa ngunyan ay nakataas pa rin ang tropical cyclone wind signal number 1 sa mga probinsya ng Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, as in ang northern and western portions ng Masbate, kaiba ang Masbate City, Aroroy, Milagros, Baleno, Mandaon, at Balud. Pati rin ang Burias and Ticao Islands. At expect na natin na itong si Bagyong Uwan ay manuwas ng ating Philippine Area of Responsibility at Tianabanggi or tomorrow na early morning. So, na-expect naman ang generally improving weather habang nagarayo itong si Uwan. Ayun. Opo. Most possibly, Ma'am Alexis, ano yan, pwedeng mahali na ang signal number 1, warning signal sa mga probinsya kang Bicol, tomorrow morning or mamayang gabi? Opo, dyan po habang narayo man ito ay possible nang i-lift itong mga wind signals no, since medyo harayo na itong si Uwan sa Tulig sa Bicol region. Ayan. Sana din magsusog si Berbina kay Uwan. Opo. Dapat sagkaan na duman dahil na pwede siya magdiretso din sa Bicol. Ang nangyari. Ma'am Alexis, salamat po pa na itabi and congratulations po. Good luck. Saludo po kami sa indong kapagalan as in dedikasyon sa trabaho na makapagatod ng tamang impormasyon para mailigtas sa mga kababayan. Opo. Thank you Salamat po. din po sa DZGB no, sa pag sa walang sawa na pag-update sa tuyang mga kababayan nitong maraot weather. Opo, thank you po. Thank you, mga tugang. Ma'am Alexis Ruy Vivar, kan Pag-asa Destiny, Regional Forecasting Center, and salamaton maray. Mga tugang, kay Ma'am Alexis, kay Sir Melvin Albuela, kay Sir, Samudjo, tapos kay Sir Dan,
na triumpante. Sa gabos na, nayawan po sa pag-asa na nagtauning dalan para sa DCGB na maging effective in the coverage mga tugang sa tuya na pigbatayan na maraot na panahon. Jerome, nyaong ka pa, yan. Bago ko magpaaram, ipadangog tayo ni na naging interview ko kay Sir George. Ano lang kita, 68 years na. In-interview ko siya 50th anniversary namin, so pilang taon na yan. Na pinaliwanag niya kung ano po ang kamautan ta nagbugtak po ning kainit-initong radyo, AM band mga tugang dito po sa Albay, na nagpuon mga tugang sa Radyo Balagon. Yung signal is being brought to houses mga tugang through the wires. Ayan, may subscription na. And then after that, nag-evolution, nagagawa po ng yan po na piga po niya itong mga transmitter. And then nag-ugbo na po ng kadakol na sa bilog na Kabikolan para lang maipahabot po ang mga importanteng impormasyon. Entertainment, education, as in lalo na sa calamities. When during the height of calamity, ang mga taota, mga pag-iribata, mga tugang, men and women kan DCGB, kan BBN Broadcasting Network, minaluwas po yan. Kaya ang gusto ni Sir George para po makaserbi kita, bringing the people closer to bringing the government closer to the people. Ano ba? So ito po tabi, mga tugang, sa short snap, kasi tuya pong pagtao, pagsaludo, sa tuya pong Commander-in-Chief, sa the man who pioneered the broadcast industry, mga tugang di po sa Albay and Bilog na Kabikolan. Right, take away. Ang Legazpi was still very dry. Walang entertainment, walang mapunta ng mga tao. So, namugida sa mga huring-huring na sa nakamang radyo hali sa Manila. So, na-inspire ako na magbugtaki sa rong entertainment, public service, public information. Naisip ko, tamayada located to Data Electronics, ining pipe broadcasting, sarong klaseng broadcasting na ang padalagan sa alambre is through the wire. So, parang makaigwang entertainment ang tao sa Legazpi. So, we put up the Bicol Wire Broadcasting System that is through the wire and connected to the subscriber with a speaker and volume control. We give them good broadcasting just like a radio station. We have drama, we have news, we have public information, and we have entertainment. A complete set of true radio broadcasting station that keeps entertaining the people. And we were able to come up with the subscribers of more than 3,000. That is through Legazpi, Daraga, and Tabaco. Since then, people were claiming that why don't we just put up a radio station? Anyway, our broadcast is even better than the broadcasting in Manila. So that inspired us, and we applied for a franchise, and through the help of the late Congressman Reda, we were able to acquire a franchise, and that was the time we put up the radio station. We started with the radio station DCGB, and DCGB was on the air and was on the wire, simulcast broadcasting, and that also gave us a very priority for the advertising people, because our advertisement was not only on the air, but it was also through the wire, and it was a captive audience. Prime purpose is still to give entertainment, public service, public information, and through the radio, we now bring the people closer to the government. We come up with public service program, and then government personnel come for an interview and bring also the government closer to the people. One of our priorities during calamities, we are always there. We are on reach out. When there is calamities, we personally go out and help people. We help and we cater to their needs, and also call people for donations to people who are suffering from any calamities. And it was very successful. And anytime we call for donations, many came in to
supporting to all these people who are caused by driven to calamities. Ang sexy star na ito, kilabot ng mga... Ayan. Mga tugang, si Sir George, salamat po tabi Sir George sa pagkakataon na naging party kami kang PBN Broadcasting Network Incorporated. Okay? And salamat kina Ma'am Brenda, kay Sir Nonoy, kay VP Glenn, tapos kay VP Henry, sa gawas po ng Mega Force Patrol, sa technical people na kung wala po sinda, dahil kita madadangog sa aire, both on the digital platform makatapos yan sa analog, di ba? So tulong-tulong sama-sama. Salo lang ang ang gusto ni Sir George, makapagserbi kita. May ranita ang gobyerno sa tao, asin makapagtuwang kita mga tugang sa pag-inganyar man sa mga kababayan ta na maging parte kan pagbangon ka mga kababayan natong titamaan o kaya sinalanta rin napado kan mga maraot na panahon, whether it is a volcano eruption, flash floods, lahar, bagyo, tsunami, asin iba pa po na yaw na digdigabos sa tuyang hazard sa probinsya ng Albay. Salamat po maray tabi sa indong magantabay. Ako po ang sa lingkod, Bardila, dahil iba, salamat po sa indong paginanyog. Baka po wara ako sa agat may rekomendasyon sa kuyang maging along una kidiit. Garo iba nang namamatian ta. Tinapos ko lang talaga sa coverage bank, ang tangani po na makapag-tawag kita ng service sa mga kababayan. Salamat po sa tiwala. Thank you. Arma na po masunod ang Bareta alas 12 with Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Ritter Lee. Taud-taud lang po yan. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation